jiex daaih loh. Taux yie mbuo camp nyei dorngx daaih campground daaih. Yie mbuo bueix naaiv duqv ninh mbuo camv hnyangx deix aqv, norm dorngx naaiv. Longx nyei, dorngx jangv nyei. Maaih dorngx yaauc nyei lorqc. Lorz doic mingh saau jiex mbong zongh lomc, bun norqc nqox ngomz bun nyei caux mboqv oc. Mbenc ziangx ga'naaiv cuotv jauv bungx nzoih si mbi heuc jienv doic mingh lungh ndorm yaac nziouv niouv jienv ziex laangc mingh. Taux lomc yangh maaih gaengh benx, mbuo daaih taux naaiv jiex zorng duih mbuonx ziex gorngv yaac maaih haaix lorngx. Snow dorngx baav hoc gau, zuqc niouv longx cie, cie jauv ninh mbiaangc, mbenc nzoih four wheel mangc longx jauv oc. Meih niouv cie gan jauv mingh, oix zuqc mangc longx njaih cuotv jauv hlen, meih mbungx jienv congx buatc nor dungx gan. Dungx gan, dungx gan, dungx gan, manc-manc mangc liuz buonv longx. Yie buatc dauh mbopv hlo gau, yie buatc dauh mbopv hlo gau, haih zuqc tiuv faaux nyau jienv ndiangx-caax. Buonv congx buatc ninh hnyaax hnyaax, buonv congx buatc ninh hnyaax hnyaax, ndortv jienv njiec niaa, ndortv njiec wuov jauv, gengh a'hneiv gau duqv mbopv mi'aqv niaa, gengh a'hneiv gau duqv mbopv mi'aqv niaa. Yie njiec taux ndiev horngh buatc dauh njaih gorngv jorngv gengh ndaauv gau, haih zuqc tiuv faaux wuov ngaanc mbai liuz winh daaih jorngx nyangv nyangv, zauv congx ga'langh zuqc jienv laaih saeng mbong, kuangx congx mbeux buatc cuotv dangx njiec wuov mingh taux fiuv taekv sin zinx nyanc. Zoux zin ov. Mv deix zin daaih. Mv deix i nor mv haih bun. Nor zuqc zorqv cuotv zoux kuv setv. Ninh zeiz zuqc nyanc loh, zuqc nyanc deix loh. Ih hnyangx mbopv baac hlo nyei oc. Wuov, m'dauh hlo daaih naaiv. Dauh hlo daaih, dauh mbuoqc gox. M'dauh naaiv maaih dauh lunx dien nyei. M'dauh jiex jaa horpc nyei. Dongh mv deix naaiv mv zuqc opv kouv aqv naaiv, mv zuqc nyanc, mv maaih nyaah benx nor, naaiv hnangv nor horpc aqv. Mv deix mbopv naaiv ninh, siang-mbopv gengh kuv haic nyei, mienh muoz-doic aac. Gorngv hnangv mbuo haaix dauh buatc naaiv nor, jangx jienv lorz mba'ndau buonv. Zanc deix naaiv ninh zoux sen. Mv deix. Deix mbopv naaiv jaa yie mv gaengh taux ninh mingh buonv daaih lorqc. Naaiv daaih ndau liuh hlen naaiv. Zueiz ndau liuh hlen zuov hnangv. Mbopv ndau naaiv da'yietv ba'laqv aqc duqv hiqv haic maiv orv. Zoux sen daaih kuv daaih lorqc mv baac duqv hiqv zuov mingh. O, ninh zoux sen nyei, zoux sen nyei ga'naaiv hnangv nor. Sen nyei ga'naaiv. Ziex nyei, ziex nzangh, ziex yiemc nyei. Mv deix baengh nuov. Nuov. Pong, Janx-Taiv heuc pong ki hutv. Mv deix ninh zin jienv nyei. Zin ziangx mbopv mi'aqv, liuz mv nzuiz nyei zorqv daaih. Mv jangx dorh wuov ga'saa daaih louc. Ok lorqc. Naaiv hnangv nor zoux mv ok naaiv. Mbenc daaih opv orqc mv deix. Opv. Hietv diqv gaeng. Daaih camv mingh cuotv nyei, yie gorngv mingh Mingh wuov jiu-baang zouv. Mv zouv nyei, benx guangc. Ninh mbuo mv baac nyanc haic naaiv. ของแซ่บๆ เลย พอดี ของอร่อยดีนะนี่ Ih hnoi nor ninh mv zeiz gorngv daan zoux shaep hnangv, ninh zuqc gorngv Janx-Laauv waac zorpc jienv fai Janx-Taiv waac zorpc jienv i nyungc ba'laqc. Naaiv ciouv daaih ninh duqv cuotv nyei hnangv. Cuotv nyei lorqc, cuotv daaih ninh nqaai, cuotv daaih ninh nqaai muonc nzengc lorqc. Mv zanc nqaai lorqc, jangx fongv dingh. Gitv nzuqc mv haih dorngx. Zuqc lorz an cuotv jienv duqv ziangh. Taux mbuo naaiv mbuo buo zaamh mienh. Naaiv deic-bung nyei wuov mba'sung lomh naaiv hlo naaiv, hiuv duqv ndongc naaiv hlo oc. Yie mbuo Janx-Laauv bung faaux gau mbu'ndongx nyei hnangv oc. Daaih yietc dauh gaatv i norm zuih, i norm zuih gaatv mbiuz cing buatc yaac niaa hiuv hnangv naaiv nyaux aqv, daaih naaiv. Yie naaiv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix. Gaeng. Naaiv sen nyei la'liuc. Norm dorngx mbuo yiem duqv jiex nyei, yiem jienv fu-sux nyei. Haaix nyungc duqv deix faetv nyei naaiv. Yiem mv lauh mv baac, norm dorngx mbuo yiem mv lauh mv baac, nyanc dauh mi'aqv. Njiec zaah nyanc i dauh mi'aqv. Mbopv maaih nyanc camv dauh loh. Hnangv nyanc jiu waanh baav nyei. Mbopv ceng naaiv an doqc kuv hnangv. Naaiv mv deix ninh taaih, maaih hietv jiex ndaangc zoux mv kuv wuov, daaih orv naaiv mv baac nyauv. Naaiv i zeiv bueix jienv biauv aqv, nzuonx mingh naaiv zorqv i zui mingh zuqc. Ziangx loh. Mv deix naaiv ninh mbuo nyei wuov njimv ndaang wuov. Deix naaiv mbopv sen, ok. Mbopv opv. Mv deix opv daaih nyei buonc naaiv. Maaih norm jai, maaih norm norqc jai ziqv daaih. Jai caux norqc jai ziqv daaih. O yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv Yesu, Ziouv laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Yesu, cen ceix fuqv nyei Ziouv, ceix fuqv bun yie mbuo buonv-sin wangc siangx lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv, ih hnoi yie mbuo i hmuangv caux jienv nyei weiv mbuo i hmuangv baamz jiu-baang nzauh nziaauc, duqv Ziouv nyei baengh orn. Ziouv, tov Ziouv ziux goux yie mbuo ih muonz waaic nyei sic, tov Ziouv nqaeqv cuotv. Ih zanc yie mbuo nyanc hnaangx dengv meih Zaangc Diex Ziouv Yesu Giduc mbuo daux gaux. Aamen. Aamen. Zauv, maaih naaiv meih gorngv, ceix meih saang gorngv, haiz meih maa gorngv heuc, taux daaih heuc buonv mbopv zoux ziangx sen, yie gorngv daic niaa, daaih duqv ndongc hmuangx duqv duqv duqv. Ninh hieh nyaqv nor. Naaiv nyanc mbopv maiv hnangv nor naaiv.